Az-maz waqtıńız bolsa, sizdi háwes etiwge mirát etemen. Tumar ótkeli «May kolxoz», artıqsha táriyplerge hájet joq. Minekey, balalar baqshası. Mınaw mektep pe, balalar baqshası ma? Balalar baqshası, onıń ar jaǵında domkom. Mine, mınaw Tumar degen kóshe, shepke burılıp júrsek, qan quyıw, respublikalıq qan quyıw bólimine bara qoyamız. 3,7 sotık maydanda júdá ájayıp etip salınǵan, planirovkası da ájayıp úydiń videosın kórip shıǵamız. Úydiń chertyojları, dizaynları, proektleri islengen. Soǵan qarap jumıslarıńızdı dawam ettire beremiz. Layk basqan bárshe-bárshege nesip etsin. Jaqın doslarımız, aǵayin-tuwısqanlarımızǵa jiberip qoyamız. Bul úydiń birinshi bólimi. Minekey, seysmopoyaslar qaytıp quyılǵan. Basqası, basqasın kórip, bilip ala beresizler. Miymanxana degeni usınday bolatın shıǵar. Qapıları biyik, ájayıp. Bul úy ishinde kishi qoymaxana, hájetxanası bólek. Bul tárepte jáne bir bólim, bul tárepte jáne bir bólim bola qoyadı. Úy tolıǵı menen styajka quyılǵan, toqları tartılǵan, plastik aynalardıń eń jaqsısı, eń sapalılarınan qoyılǵan eken. Ekinshi etajda tórt bólme boladı. Minekey, qáleseńiz tazalıq buwını, qáleseńiz garderob islep alıw ushın gerbishler shıǵarıp ketilgen. Minekey, oppa, kóre beresizler, bul jaǵı da ájayıp bolıp turıptı. Bul gezektegi ájayıp bólim. Ekinshi qabat ushın tazalıq buwını hám de eń aqırǵı bólme. 888 million som, qaytamız, kelisemiz, keliń, kóriń, sorań degen másele bolıp turıptı. 888 million somdı alıp keliń dep turǵan joq. 888 million, qaytamız, kelisemiz deydi. Bul tárepte de orın boladı. Quda qálese, waqtıńız bar, úlgeresiz. 2026-jıldı usı úyde kútip alıwıńızǵa tileklespiz. Jaqsı niyet etiń. Stroymaterial, usta tabıw, bárine kómeklesemiz. Ekranıńızdaǵı turǵan nomerge xabarlasıp, satıp alıw imkaniyatların, ilajların kórip shıǵasız. Keyingi videolarda kóriskenshe.